Yun. Hoy! Natulog! Ayun! Na espesyal! Espesyal guys! Yan! Yan! Wala na, mahangin! Yan na guys, lutuin na daw. Ito iprito to, sarap to iprito. Backfish yan, gagir. Sarap yan. Ito, lapu-lapu, special talaga. Iwan mo yan ito Rick, kay ano natin to. Steam natin yan, sulit kay pampulutan natin.